cigüeñal extraído. Y aquí está la caja de cambio, a donde vamos a meter el eje de la... Ah, bueno, el eje de la patada salió solo. Vamos a quitar el eje de la patada, que eso es lo que vamos a cambiar. Y vamos a dar una lavada a todo este sistema. Miren la transmisión ahí. Ya quiero dar una vuelta ese piñón. Es que tú estás... Wow, eso sí está sucio, eso hay que dar una lavada. Eso se pone limpiecito, lo que pasa es que hay que quitar el tornillo de aquí porque sale. Lo voy a sacar todo y lo voy a lavar. Cuidado, que ese cigüeñal no vaya a dañarme eso. Lo puedes tocar, pero... ¡Wow! Ese es el cigüeñal. Esta es la parte del cigüeñal. Cuidado. Ay, grabando. Esta es la parte donde estaba el pistón. La parte, ¿ustedes ven eso? Ah, sí. Fue que se estaba usando. Ahí, ¿dónde está la arandela? ¿Y la arandela? Estaba allá arriba. Mira aquí, la arandela. Y en la cabeza, el pistón. ¿Dónde está? Eso hay que lavarlo todo, piñón. Este cigüeñal estaba ahí y el pistón aquí. Esta cosa hay que cambiarla. Eso está casi viejo, este cigüeñal. Aquí tenemos el tambor, selector, el cambio. El tambor y selector.